Horas banta ganupan, ase jalo hita ma renungan bani pok ni ari on, tapi parlobei martonggo do hita. Tuhan, sirsir ma hanami manjalo hatamu on. Ase pasiat Ham ma hatamu on, marianan ibagas uhur pakon pikiran nami. Amen. Hata ni Tuhan na ondos banta bani renungan harian sadari on, hari Selasa 13 September 2022, ai ma na tarsurat humbani 3 Musa bindu 19 ayat 17. Sonon ma hata ni Tuhan. Seng bulih ho mardomdom bani hasomanmu ibagas uhurmu, maningon pasingatonmu do hasomanmu, ase ulang mardosa ho halani ia. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian. Janganlah engkau membenci saudaramu di dalam hatimu, tetapi engkau harus berterus terang menegur orang sesamamu, dan janganlah engkau mendatangkan dosa kepada dirimu karena dia. Amen. Sonai ma dasni. Na hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata. Apakah kita pernah merasakan sakit hati, Bapa Inang? Tontu anggo jujur hita bani pargoluhanta, pasti ongga do hita mengalami situasi na sonai ai. Borik ni uhur. Borik ni uhur tubuh halani perasaan yang kecewa terhadap parsahap ni hasoman, pangabak ni hasoman, sonai homa respon ni hasoman dompak hita, na lang sesuai dengan apa yang kita harapkan. Borik ni uhur boi do roh hubani haganupan jolma. Baik ia na matua, baik ia na maposo, naboru, dalahi, ampakon na legan nari, haganupan do pasti ongga mengalami borik ni uhur, karena itu adalah bagian perasaan alamiah dalam setiap jolma. Perasaan borik ni uhur on boi do halani hasoman, boi do homa halani halak na legan. Tapi rentan na mambahen hita urah marborik ni uhur, ai ma halani sindohorta, orang yang dekat dengan kita. Ambilanta on na sihol manambari dirinta, anggo bani nuan on ham ibagas borik ni uhur, atau kelak kita akan merasakan perasaan borik ni uhur, tontu ambilanta on sihol manambari hita. Ihatahon marhite ambilanta, seng bulih ho mardomdom bani hasomanmu. Na hita haganupan, anggo borik ni uhur berkepanjangan bani goluhta, tontu mambahen tubuh ma domdom. Domdom adalah kejahatan. Domdom boi do homa ganjang parohni ai, dokah hadir bani pargoluhanta. Tapi isobut do ijon ase ulang borik ni uhur ai das hubani na mardomdom hita. Ipatugah ijon marhite ambilanta on, maningon pasingatonmu do hasomanmu. Nah, jelas do ijon sonaha sikapta ibagas menyikapi, atau mungkin bisa juga menjadi anti mardomdom bani goluhta, ai ma isobut nongkan ai, maningon pasingatonmu do hasomanmu. Mardingat hita tene bani aha na isobut Jesus bani Mateus bindu 18 ayat 15. Sonaha hita cara, langkah, etika yang benar na laho pasingatkon hasomanta, ihatahon, anggo mardosa saninamu, parayak anjaha ajari ma ia. Hanima padua-dua, anggo itangihon ho, gabe hasomanmu ma ia use. Tapi anggo seng itangihon ho, arahkon ma hasomanmu sada barang dua halak, ase sinaksihon ni na dua atap tolu halak ma parsahapan ai. Apakon ayat na legan na sihol patugahkon banta. Na tontu ambilanta on pe marhite ayat paralel dalam Mateus bindu 18 ayat 15, patugahkon naha langkah-langkah na laho pasingatkon, na laho patugahkon, na laho padaratkon haganupan hal na lang sesuai ibagas dirinta in. Ase ai do homa mambahen hita supaya tidak sampai bani na mardomdom. Halani aha, Bapa Inang? Halani mardomdom on hal na bahaya do homa bani goluhta. Ase ihatahon, ase ulang mardosa ho halani ia. Domdom secara riset penelitian mengatakan, boi do parohkon na borit bani angkulanta. Boi do homa mambahen lang tongtang pargoluhanta on. Lang pitah hal mambahen dosa, tapi boi do mambahen sagala sakit penyakit, akarnya karna domdom. Halani ai, ase ulang das na mardomdom hita, dear ibagas kedewasaan, domma iaturhon bani ambilanta on, naha etika na pas, na laho pasingatkon hasomanta, hal na mambahen borit ni uhurta. Yakinlah, segala perdebatan pasti ada panriahan na dear. Anggo ibagas na tenang, ibagas na dewasa hita menanggapi haganupan ai. Halani ai, katakan tidak untuk domdom, katakan ya untuk menyelesaikan segala permasalahan dalam hidup ini. Salinari hata ni Tuhan mangkatahon, ulang ma mardomdom bani hasomanmu, maningon pasingatonmu do hasomanmu, ase ulang mardosa ho halani ia. Amen. Tuhan mamasu-masu. Martonggo hita. Tuhan, pargogohi Ham hanami, ase boi hanami mengatur, menguasai diri kami, menguasai kemarahan kami, menguasai borit ni uhurnami, ase ulang hanami das hubani na mardomdom. Tuhan memberikan kebijaksanaan ronsi hapentaron bennami. Tarpuji ma Ham Tuhan. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo marondos hu Bamu. Amen.